Halo teman-teman peternak burung lopet di seluruh Indonesia. Jadi ini Lotino mata merah yang dua ekor kemarin, satunya sudah laku ya, dan sekarang tinggal yang satu ini. Ini dia. Ini apabila kita lihat, ini dari bodinya kecil jadi jantan ya. Ketika dia berdiri pun posisi kakinya rapat. Jadi ini jantan. Nah ini ya prediksi ya, tidak 100% jantan, karena sangat sulit sekali dalam menentukan kelamin dari burung lovebird ini. Nih. Ini usianya belum genap 2 bulan. Ini mata merah. Ini sebentar lagi akan dijemput, dan harganya ini lakunya 300.000. Sangat murah sekali ya. Nih. Nih. Sebelum dijemput saya videokan dulu ya, buat seperti ini. Sayang sebenarnya ya, karena ini sebenarnya mau saya bibitkan juga supaya di peternakan saya anakannya banyak yang mata merah. Entah itu Lotino, Albino, Remino. Ya untuk PF kita masih belum punya modal. Ini. Tuh, masih suara anakan tuh. Tuh. Ini sudah dibeli ya, tinggal diambil. Seperti yang saya bilang tadi, harganya Rp300.000. Nih, jadi ya teman-teman, untuk ternak burung lovebird itu ya, ketika kita ternak dengan materi yang bagus, maka pakannya pun akan tertutupi ya dengan harga yang kita jual. Ini kemarin 2 ekor, jadi totalnya ini saya dapat dari anakan satu pasang Rp600.000. Jadi bisa untuk menutupi pakan yang ada di peternakan saya ya. Nih. Apalagi apabila kita ternak jenis biola, maka tentu dengan harga anakannya yang mahal, kisaran 500 ke atas, jadi bisa untuk menutupi harga pakan dari ternakan kita ini. Nih, selain hobi kita menghasilkan uang ya, tentunya untuk biaya pakan juga tertutupi dengan kita menjual anakannya nih. Ini masih liar karena belum pernah saya lakukan perawatan seperti dimandikan ya, harusnya dimandikan seminggu dipegang ya, dengan cara dimandikan dipegang maka dia akan cepat untuk jinak. Nih, kayak ini sepintas kabar dari Lotino mata merah di tempat saya. Tuh, indukannya bentar lagi akan bertelur nih. Oke ya teman-teman, jadi semangat untuk kita semua dalam beternak burung lovebird ya, jangan pernah menyerah. Harga boleh turun, semangat harus tetap naik. Oke, semangat.